レナ、レナ、誰？どうして私を呼ぶの？レナ、起きなさい。レナ、大丈夫か？クロード、クロードなの？今私を呼び起こしたのは。ああ、そうだけど。違う、クロードじゃなかったわ。クロード、どうして私たちこんなところにいるんですの？僕もよくわからない。まさか天国なんて言ったりして。天国なんかじゃないわ。ここはネーデの外壁楽園と呼ばれるところよ。ここがネーデ。いや、レナ、大丈夫か？大丈夫。こっちよ、レナ。一体どうしたんだ？わからないの。ただこっちに行かなきゃってことだけはわかる。それはレナがネーデ人だからわかるのかもね。それもよくわからない。でもここの空気に触れていると心が落ち着くの。今までの不安がみんな消えていく感じがする。だからここはきっとネーデなんだと思う。そういえばクロード、お前はどうしてエクスペルに来たんだ？僕は突発的な事故に遭遇して他の星からエクスペルに飛ばされたんだ。そしてシンゴの森でレナと出会った。そうだったんだ。ま、大したことではないだろう。みんなもそういったことを気にするたちでもあるまい。うん、ありがとう。いつまでもここにじっとしてても仕方がないな。とりあえずこの周辺を調べてみようか。そういえばさ、親父たちってどうしてるのかな？おそらく無事ってことはないな。惑星に衝突したんだ。大丈夫、きっと元気にしてる。みんな私たちの帰りを首を長くして待ってるはずよ。レナ、きっとそうよ。うん、そうだね。そのためにも今僕らがどういう状況に置かれているのかきちんと見極めないと。うん。あれは、何かの装置みたいだけど。中にお入りください。誰だ？怪しいものではありません。とにかくそのトランスポートにお入りください。そうすれば。トランスポートか。一体どこに連れて行かれることやら。行ってみましょう。レノン、大丈夫。この声は信じてもいい。そんな気がするの。レナがそう言うんだったら行ってみてもいいかな。よし、行ってみよう。ここは？わからない。
案の定ってところかしら。とにかくここを出よう。Donc nous voilà sur Ned. Et pour ceux qui l'auront pas compris, qui l'auraient pas compris, Expel s'est totalement fait pulvériser, hein, la planète. お待ちしておりました。あなたはさっきの声の。はい。あなた方をここへ招き入れたのは私です。私はこのセントラルシティの市長を務めております。セントラルシティ？ここはネーデじゃないんですか？ネーデですよ。セントラルシティはネーデにある都市の一つです。あなた方がなぜネーデに来てしまったかお分かりですか？知るか。僕たちはエルリアの塔で怪しい男たちと戦っていて、それで気がついたらここにいたんです。おそらくあなた方は彼らがネーデへ飛ぶ際に巻き込まれる形でここに飛ばされたのでしょう。一体彼らは何者なんですか？彼らは神の十賢者と呼ばれる者たちです。彼らのことを語るには、ネーデの過去の過ちを語らなければなりません。ネーデは今から37億年前、一つの惑星でした。でしたって、今は惑星じゃないの？今のネーデは惑星ではないのですよ。高エネルギーのフィールドに覆われた人工の惑星、それが現在のネーデ、エナジーネーデなのです。そうか、それで父さんは高エネルギー体と呼んでいたんだ。37億年前といえば、未だエクスペルは宇宙に存在していなかった時代です。その当時ネーデは宇宙でも比類する星がないほど高度な魔法科学を持った惑星でした。そのため銀河系のあらゆる惑星がネーデの統治下に集まることになりました。しかしそれは強制的なものではなく、お互いが共存し合うという理想に近い形だったと聞いてます。しかしそのような世界でも邪心を持つ者は存在するのです。それが神の十賢者と名乗る者たちでした。彼らは惑星間の共存ではなく銀河全体の支配を望んだのです。十人の恐るべき狂信者たちは強大な力でまずネーデそのものを手中に収めようとしました。彼らの攻撃を受け、ネーデの主要都市は次々と攻め落とされていきました。彼らは自分たちに従わない人々を全て抹殺しました。そう、たとえ女子供であろうと無慈悲に殺戮したのです。ネーデ軍も総力を結集して対抗したのですが、彼らの力は強大でとても邪悪なものでした。結局はかなわず。しかし彼らの暴挙はそれ以上長くは続きませんでした。ネーデ軍は最後の力を振り絞り戦いました。そして何週間にも及ぶ死闘の末、ついに十賢者を打ち破ることに成功したのです。ネーデの人々は彼らを処罰するためにエタニティスペースと呼ばれる、一度入ったら二度と出ることができない特殊空間の牢に封じ込めました。Comme dans Superman.
戦いはネーデ軍が勝利したのです。しかしこの戦いを経てネーデ人は自らの持つ絶大な力にようやく気づきました。たとえその気がなかったとしても我々は全宇宙を支配するだけの科学力を身につけてしまったのです。もし再び十賢者のようなものが現れたとしたら、再びネーデは戦乱の渦に巻き込まれてしまう。それは誰も望まないことでした。そこで長い会議の末、奇才であるランティス博士の提唱したある一つの結論に達しました。それは自らの進化とネーデの力の封印です。惑星ネーデはネーデ人自らの手で破壊されました。ネーデ人はすべて高エネルギー体の中に作られた居住区エナジーネーデに移住することになりました。エナジーネーデを覆うエネルギー体は外界とネーデの行き来を禁じるためのものです。そしてネーデは外の世界と断絶しました。あとは皆さんのご覧になった通りです。エタニティスペースに封じ込め銀河に放逐したはずの彼らがどのようにして脱出しエクスペルにたどり着いたかは分かりません。しかし事実として彼らはエタニティスペースを抜け再びネーデへと舞い戻りました。銀、それが神の十賢者か。はい、強大な力を持つガブリエルをリーダーとし知略に長けたルシフェルが参謀を務めます。その下にはミカエル以下8人の配下が付き従っています。恐るべき狂信者たちです。詳しくは図書館にあるデータベースを参照していただければ。 Ils ont adapté les noms。 あなたたちは彼らがここに戻ってくることに気づかなかったんですか？はい、エクスペルが異常な公転軌道を始めた時にはもう全てが遅すぎたのです。それで僕たちはなぜあなたに呼ばれたのですか？あなた方に可能性があるからです。どういうことですか？十賢者は今このエナジーネーデで銀河支配のための準備を進めています。しかし現在の我々の力はかつて彼らを封じ込めた時ほどの力は残っていないのです。俺たちの力を貸せということか？そうです。それに我々と十賢者の力は同質です。結局は強い方が勝ちます。必要なのは異質な力なのです。異質な力か。どうする？私たちがここにいる以上やるしかないと思う。それに十賢者の目的が銀河支配ならエクスペルも狙われるわけだし。やぶた、ちゃちゃいっとやっつけちゃおう。うん、そうだね。ありがとうございます。早速ですが時間がありません。あなた方には迅速に行動を起こしてもらいたいと思います。何をすればいいんですか？最初になすべきことはネーデ内での移動手段の確保です。トランスポートを使えばいいんじゃないんですか？あれは主要施設に設置してあるだけです。本来の移動手段にはサイナードという飛行紋章生物を利用しています。あ、oui, j'avais oublié le moyen de transport。 サイナード？セントラルシティを出て北に行くとノースシティという町があります。そこで訪ねてもらえればサイナードの飼育場ホームはすぐ見つかるでしょう。そうそう、
先ほど申した図書館もここにあります。ネーデの。わかりました。じゃあ早速ノースシティに行こう。レナさん、どうして私の名前を。あなただけにお話があります。少しだけ残ってもらえないでしょうか。はい。もうすべてを聞くだけの覚悟はできているつもりです。レナさん、私の本当の両親が誰なのか、私はこの旅の途中で探してきました。あなたがネーデ人であればエクスペルに情報がないのは当然のことでしょう。私はネーデ人なんですね。はい、間違いありません。なぜ私はエクスペルにいたんですか。私の本当の両親はどこにいるんですか。ナールさん、あなたは私の名前を知っていた。あなたなら知っていますよね。レナさん、その疑問に対する答えはおそらくあなた自身で見つけ出すべきです。私が自分で。これからの旅の過程で、あなたは自分自身が何者なのか、私を見出す旅。あなたはネーデ人でありながらエクスペルで育った。そのことで普通のネーデ人を超える力が眠っているように思います。私に。自らの力を恐れずに進んでください。それにあなたには仲間がいます。決して一人ではないのですから。はい。レナさん、間違いなくあなたのご両親はあなたを愛していたと思いますよ。そのあなたの胸元に輝くペンダントがその証拠です。いいえ、ありがとうございます。すみません、お待たせしてしまったようで。いえ、そんなことはありません。では私はこれで。ごめんね、待たせちゃって。私は平気だったけど、クロードがね。そんな顔しないでよ、冗談だってば。レナ、あのさ。何？いや。Tu es presque Thomas。私は大丈夫よ。レナ。進みましょう。答えに向かって。ああ。On aura bientôt tous les détails concernant Rena。セントラルシティを出て、北の方角にあるんだったな。Bonjour. Est-ce que j'ai gagné plein de points avec les autres Gugus là ? Avec le donjon surtout. Pas mal en vrai, hein ? Pas mal ça.
Ça, c'est pour augmenter le niveau global des skills, tout ça. Et maintenant, je sais pas trop. Hein. Ça, c'est bien. Ça lui file de l'attaque, donc ce sera ça. Alors, ah mince, j'aurais dû regarder les skills. Ouais, il y a ça. Lumière féerique, je crois que c'est le meilleur sort de soin. Tant pis. Après, c'est que des trucs pour les sorts, donc je m'en fous pour lui, il y a quand même ça. Ça, c'est very important. Pas mal. Alors il y a un perso à recruter ici, mais je sais pas si je vais le récupérer. Si c'est le cas, ce sera en remplacement, je pense, de Précy ou comment ça s'appelle déjà là, je sais plus, Welsh. Mais je veux voir la tronche du perso déjà parce que je m'en souviens plus trop. J'ai le truc pour la recruter. Mais je me souviens plus des étapes exactes. On va voir. Si, si. Ah, il veut lire mes textes. Ah, faudrait que je les fasse, ça. Je sais pas ce que ça fait, mais. Faudrait que j'essaye. Si vous arrivez à vous procurer un psynar, je vous conseille de survoler Néoned. Ouais, ça va être trop bien. Ah, elle a l'air bien fichue la ville. Hein. Ah, je crois que c'est là pour le perso. Qu'est-ce que vous en pensez? Parce qu'au final, le personnage de Welsh, voilà quoi. Hein. Autant celle-ci, elle intervient pas mal, mais l'autre, comme c'est un ajout de la version Second Evolution, je crois. Là, je crois qu'ils ont oublié les lignes de dialogue, quoi. Donc c'est vraiment pour le jouer qu'il faut prendre Welsh. Or, je la joue pas.
L'autre est peut-être plus intéressante. Après, faut la trouver, hein. Alors, qu'est-ce que t'as à vendre, toi? Ah, c'est bien ça en vrai. C'est à moi maintenant. Waouh! Épée brûlante. Ça tombe bien, j'ai plein de sous. Après, il est très probable qu'on trouve mieux très bientôt. Mais c'est pas grave. On va se stuff. Donc, deux comme ça. Plus deux coups en attaque. Mais c'est pour qui, ça? Pourquoi elle peut pas les porter? C'est pas normal. Attends, on peut même prendre ça. Je sais pas à quoi ça sert, mais je les prends. Quand je prendrai le jeu, je jouerai Clodoman, Wedge, la Loli et peut-être Ashton. Ashton, j'avais bien aimé, moi. Il était très cool. Là, j'ai autant de casques que ça. On va en prendre 3. Je le prends quand même, on verra si je garde le perso ou pas. Ah, j'aurais dû utiliser ça. Ça m'aurait coûté moins cher. Genre, je me soucie des sous, oui. Le up est pas mal. Hein. Plus 210 d'intelligence. Ça va pour elle. Alors, je vois que c'est en train de me gratter les casques en acier, là, mais on va changer ça tout de suite, après. Ah oui, ça fait moins de crit quand même. Hein. Moins 33 quand même. C'est énorme. C'est énormissime. Je crois que c'était le casque en acier. Hein. C'est ça. Tu vas mettre ça. Plutôt pour lui. Voilà. Et le dernier, on verra. Si on prend Ashton, on n'a pas Opéra et donc son mec. Exactement. Si tu veux Ernest, il faut forcément Opéra. Et si tu veux Opéra, il faut pas prendre Ashton. Ah, de nouvelles. Le combat des chefs. J'en ai déjà une de finie. Ok. On va essayer de les faire tout de suite maintenant. Si c'est possible. Et je pense que c'est le cas. Ici, il n'y a rien. Alors. Fabriquer. Amélioration noire. Ok. En ingénieur niveau 7 supérieur, je suis pas sûr d'avoir. Hein. Ok, médecine, potion de Merlin. Mandragore lavande. On va commencer par ça. ...66%, c'est bon. Potion de Merlin, c'est bon. Ah ouais, ça restaure 100% de PM à un allié. C'est abusé.
C'est trop bien. Le reste, c'était quoi? Ingénieur. Ah, il me manque un niveau. Avec Opéra, il y a moyen. Ça a l'air trop bien, ça. C'est quoi? Elle a des objets que les autres n'ont pas. C'est trop sexy, chocolat. Attends, il y en a plein là. Vas-y, crée ça là. Salut monsieur gamer, comment ça va? Chargeur noir. Bon, le chargeur X est carrément mieux. Hein. Apprends une nouvelle technique à Opéra. Mais attends, ça sort d'où tout ça? Niveau 7, 8, 10. De toute façon, Opéra, c'est sûr qu'il fallait lui apprendre l'ingénierie. Elle est trop stylée. Ça, c'est toujours à 10%. Bon. Donc ça, c'est fait. Ça, je peux pas. Et faire du lait de coco. Fruits, œufs, produits laitiers. Facile. C'est pas avec ça. Faut passer en super spécialidad. Ah mais je peux pas en mettre 3 fois. C'est avec ça seulement? Ah oui. Ils sont bien ceux-là aussi. Bonne soirée Thomas. Fox, j'ai vu que t'es un nouveau fan, t'en as de la chance. Et t'as vu le post que j'ai ajouté, enfin le... Espèce de wiki sur le mec. Apparemment, c'est un gars qui poste sur tous les vidéos de Star Ocean 2. Un fada, le type. Bon, il m'en restera deux, mais faut monter l'ingénieur au niveau 2. Au niveau 7. Et en revanche, est-ce que c'est mieux pour Opéra l'arme ou pas? Ah, elle a déjà celui-là. Tu t'étais bien si je l'avais débloqué avant. Ouais, pas loin. Hein. Ouais, si je l'avais fait avant... J'aurais encore plus déboîté les ennemis. Oui, il poste que des conneries, le mec. Il est connu pour ça, apparemment. En gros, il t'enduit d'erreurs. C'est son dada. Ah non, c'est pas un fan, hein. T'as pas compris, je crois, gars. Et ça s'est débloqué tout récemment. Hein. Permet de fabriquer plus de pierres grâce à l'alchimie. Bon, vas-y, 120 000. Hop. Plus de pierres. De chance de conserver les matériaux pendant la publication. Alors c'est bien, mais c'est une armure, c'est pas un objet qu'on laisse dans l'inventaire, semblerait-il. Donc ça me plaît pas. Oh attends, ça on va en prendre. Hein. Alors le personnage qu'on a croisé s'appelle Chisato, je crois. On va peut-être la chercher un petit peu. J'ai zappé monter, moi, il va être bien fort. Ville futuriste terne. Quartier central de Neoned, où se trouvent les bureaux administratifs et la presse. Bien qu'ils soient très avancés technologiquement, les bâtiments sont démodés et nostalgiques. Waouh. En fait, je crois qu'il faut revenir plus tard pour l'autre. Ou alors... Elle se cache peut-être ici. Comment je fais pour voir la carte, les différents niveaux? Je crois que je peux pas, en fait. Je sais pas ce qu'ils en disent, eux. Je regarde vite fait les différents étages. D'ailleurs, j'ai juste à ouvrir la carte, normalement.
crois qu'elle est pas très compliquée à voir après. Alors si je la loupe, c'est pas très grave. De toute façon, j'ai déjà trop de perso, donc j'aurais dû en sacrifier un autre. Et comme je vais certainement pas la jouer, c'était juste pour les lignes de dialogue en fait. Hein. On va pas se mentir. Bon, il est peut-être temps de se mettre en route là. Ah, c'est du bleu ici. Attention, hein. Deuxième gap de difficulté, je crois. T'as pris le mode facile ? T'es un débutant, toi ? Menteur, là. On te donne des falses pour avoir dépensé des falses. C'est merveilleux. Vous en conviendrez. Alors, est-ce qu'on a un truc d'activer ici ? Tout ça, c'est bon. Entraînement. Ah, je l'avais pas mis, ça. Bon. Reconnaissance. On va chercher des ennemis, quand même. Parce qu'il va falloir de nouveaux pecs maintenant. Alors, qu'est-ce qu'il y a comme poisson ici ? Plutôt... Ah, il y en a trois que j'ai pas. Impeccable. C'est parti. Mince. Il va m'agresser l'autre. T'as mis les musiques originales vu que t'es fan des musiques rétro gaming. Ah, moi j'ai estimé que les réorchestrations étaient vraiment pas mal. Puis bon, quitte à faire le remake, voilà. Je me suis dit, autant tout prendre. Alors, ça va être facile à pêcher si je prends par exemple ça. C'est lui. La classe à Dallas. Allez, ici c'est terminé. C'est merveilleux. On suit à combien d'ailleurs ? Eh, 50% des poissons. Je les aurai tous de toute façon. C'est comme ça que ça doit se passer. Oh, je prends cher là. Est-ce qu'elle est en soin ? Oui, c'est pas ici de toute façon que ça se passe. Ça va être son bidon normalement. Ouais.
Il est combien d'IAS là? Bientôt. On va faire quelques combats quand même. Salut As, comment ça va? Tu peux pas l'avoir d'IAS avec Claude. Ça va super, merci. Ça n'arrête pas à gauche. Il n'y a que des trucs qui proquent. ...70-80, je crois que c'est à peu près le niveau que j'avais dans l'original quand je suis arrivé sur le dernier donjon. Il me semble. Qu'est-ce qu'elle fait hein? Il les bloque en fait. Ah c'est ça. Je comprenais pas tout. Une série de 5 ça va être intéressant ça. Ça l'a touché là. Si, ça a l'air de toucher très loin. Je veux voir d'autres magies, elles sont trop bien. Mais oui, il est trop cool ce jeu. Achetez-le, 50 balles. Encore. Il y a moyen de le trouver moins cher, déjà. Il y en a qui l'ont déjà fini et qui doivent déjà le revendre. 42 sur Amazon. Il est pas remonté? Tu prends les chèques en blanc. Non. Enfin, 222 000. Allez. Deux niveaux. Je crois qu'il est remonté, ouais, parce qu'il était en rupture sur Amazon. Il y avait un point d'intérêt par là. Franken Robbie. C'est quoi ce truc? Ah, ils m'ont attrapé les coquins.
je l'ai acheté avant-hier pour soutenir, malgré le fait que j'avais eu un code. Puis c'est plus la version physique. Oh, je me souviens de ces mages, ils sont dangereux. J'ai bien envie de tester, voir ce qu'ils m'infligent. Normalement, ils ont des sorts assez violents. Déjà, ils ont l'air de pétrifier aussi. Vas-y, la tornade là. C'est peut-être pas cela. En boîte sur PS4? D'accord. Pourquoi t'as pas pris PS5? T'as une PS5 toi là? Ma femme campe Hogwarts depuis 4 mois sur ma console. Quand je pense que je l'ai à peine démarré le jeu pour voir ce que ça donnait quoi. Faut absolument que je le fasse. Il a l'air vraiment trop bien en plus. Le champ d'énergie, la barrière qui isole Neo Ned de l'extérieur depuis 3 milliards d'années. En l'examinant de plus près, on peut y voir un motif complexe. Elle l'a fini 6 fois? Elle aime pas du tout Harry Potter, ta femme. On va pas équiper. Et on va regarder ce que ça fait. Bonsoir Jeff, ça va super, merci et toi? Défense plus 10% lors du lancement de sort, c'est pas mal en vrai. Mais elle perd 40 d'intelligence. Ça fait beaucoup aussi, c'est 10%. Pour finalement peu de défense en plus. Je pense pas que ça fera la différence au niveau défense. Elle est cramée d'Harry Potter? J'aime beaucoup Harry Potter aussi, j'ai pas lu les bouquins, moi j'aime les films en fait. Ne jugez pas. Faites apprendre 100% des tech specs sorts symbologiques à un personnage. Et ce serait qui ce personnage? Tiens d'ailleurs j'ai un truc à utiliser, me semble-t-il. Voilà, c'est fait. Il semblait que j'avais un autre truc. J'ai acheté en 20 exemplaires, mais je sais plus ce que c'était. Il y avait ça déjà, mais il y avait autre chose. Des espèces de bouquins. Je m'en souviendrai pas, je pense. Bien augmenté tout ça quand même. Hein. Et là j'ai un petit paquet de points. C'est relativement cool. Parfait. Reconfection disponible. Allez hop, comme ça c'est fait. Alors celle dont je vais augmenter l'ingénierie. C'est très bien ça.
Ah, il est redescendu, Nerod. Ok. Bah, acheter Star Ocean sur Amazon. Voilà. Lui, il va faire très mal. Très, très mal. Je vous le dis en vérité. Il a combien en grande surface? Je sais pas du tout, mais à mon avis vers les 45. Hein. Il est pas en grande surface? T'es sûr? Je crois que je l'ai vu à Leclerc. Oh, j'ai tellement de choses là. Allez, on termine ça. Aussi, c'est fini. Over. Là, c'est vraiment les combats que j'ai fait ici où je m'en fous. Ouais, qui m'ont débloqué tout ça. Hein. Ah, j'ai oublié les trucs augmentés là. C'est ça qu'elle a débloqué, je crois. Étoile réparatrice. Ah, un soin. Mais il est trop bien ce personnage en vrai, c'est vrai. Super spécialité où tout le monde collabore pour appliquer de nouveaux atouts. Ah, c'est ça. Ouais, mais c'est trop bien ça en vrai. On va pouvoir faire des armes fumées potentiellement. Bon, faut faire des tests. Hein. C'est un petit tirage, hein? Putain, là ils se font éclater dès qu'ils spawnent. Par contre, est-ce que je ferais pas un tour de lapin comme d'habitude? Peut-être après. En vrai, j'aurais bientôt plus besoin du lapin. Lucky. T'as posé des jours pour faire le pont? Ah, pas du tout. Dias 57, je vais bientôt l'intégrer au groupe, je pense. Je pourrais déjà, à vrai dire. Mais à la place de qui? Opéra, forcément. Ah non, celui-là, je vais pas pouvoir le laisser. Je vous le dis, c'est pas possible. Mais en fait, je peux même pas me balader énormément, puisque de toute façon, c'est un tout petit îlot ici. Septentrion.